tere tulemast saatesse . Nüüd ma pean hästi palju inimesi tutvustama , et tere tulemast , Jaak Roosaare . tere . Kristjan Liivamägi . tervist . Liisi Kirh . tere . ja et täna on siis jällegi teist korda investeerimisklubi podcasti ajaloos on mastermind'i osa . ehk et mis see tähendab , et siis meil on rohkem inimesi laua taga ja siis me lahkame mingit kindlat teemat . ja teema , millest me täna räägime , on üldiselt lapsed ja investeerimine . aga enne , kui me sinna teemasse sisse läheme , siis nagu te kuulsite , siis Markust ei ole ka laua taga . kes siis kuulavad , teie näete juba , et ei ole , on ju , aga täna on siis kaassaatejuht mul Liisi Kirh . ja sissejuhatuseks me oleme Liisiga ühe saate teinud ka , seal rääkisime pikemalt Liisi tegemistest , aga kes seda saadet ei ole kuulnud , siis ma paari sõnaga tutvustan , et Liisi on siis nüüdsest rahatarkuse koordinaator Rahandusministeeriumis . see on muutunud võrreldes eelmise saatega , me tegime , investeerib koos abikaasaga , ettevõtlusõpetaja kogemus Tallinna 32. keskkoolist , on ka kirjutanud raamatu siis Minu finantsplaneerija , minimalistliku elustiili viljeleja ja investeerimisfestivali 2019 esineja ka see eelmine aasta . nii on . ja Kristjan , siis nüüd tituleeritud finantsökonoomika doktor , investor ja üle 13 aasta aktiivselt sellega tegelenud , siis ka ühtlasi õppejõud nii Tallinna Tehnikaülikoolis kui ka ettevõtluskõrgkoolis Minor . ning Tallinna linna finantsteenistuse juhtivspetsialist ja varasem kogemus siis juhtiv ja vandeaudiitorina Ernst & Youngis . ning Jaak Roosaare , kes Jaak Roosaaret veel ei tea , ma ei tea , kas neid inimesi Eestis on , mõned võib-olla on , et ma siis tutvustan , et Jaak on Southwesterni tegemistega seotud olnud üle 18 aasta nüüd juba ja investeerinud oled esimesed aktsiatehingud tegid 17-aastaselt . kaua sa siis investeerinud oled nüüd ? 20 aastat . 20 aastat . ja peamiselt investeerib siis dividendide aktsiatesse , laenudesse , kinnisvarasse ja ettevõtlusesse , sealhulgas ka kasvuettevõtted . ning kirjanik , kirjutanud rikkaks saamise õpikuid , terve hunniku ja ka kaasautor raamatul nimega Kuidas saada rahatargaks , mis on siis rohkem lastele suunatud ja mis läheb tänasesse teemasse väga hästi ka sisse . ja Scandium kinnisvara siis kaasasutaja partner . ja mina olen lihtsalt Marko . lihtsalt Marko tegi sissejuhatuse ära ja tänaseks teemaks siis natukene võib-olla siis natukene täpsemalt on see , et me räägime laste finantsteadlikkuse kasvatamisest , raha kogumisest , säästmisest ja lastele investeerimisportfelli loomiseks ja samamoodi sellest , et kuidas neid lapsi siis investeerimisteema juurde saada . ja et seda teemat niimoodi sisse juhatada , siis ongi võib-olla hea alustada sellest , et kuidas teie rahaasjad on olnud lapsepõlves , et mis on see kogemus ja kas keegi õpetas teid või mismoodi see kõik täpselt alguse sai ? no ma võin väikese sissejuhatuse teha , et seetõttu väikese , et ega väga lapsepõlves rahateemadest ei räägitud . kasvasime üles neljalapselises peres , Mustamäe paneelmajas . raha oli nii palju , et sai süüa osta ja tegelikult perekonnas rohkem rahaasjadest väga ei räägitud , sest ei olnud millestki rääkida . küll aga tagantjärgi mõeldes üks teema , mis tasub kindlasti välja tuua , mis kindlasti mind on väga palju mõjutanud rahateemadel , on mu vanaema ja vanaisa . et vanaema ja vanaisa on niisugune oma elu elanud väga säästlikult , väga ütleme siis mõistlikult ja tulenevalt siis nende taustast , kus nad on kaks korda elu jooksul kogu oma elusäästud erinevates pangadeposiitides ära kaotanud , siis see kindlasti on mõjutanud ka nende riskitaluvust  aga sellest hoolimata on nemad väikest viisi investeerinud erinevatesse fondidesse , deposiitidesse ja ka mõned aktsiad soetanud . et nendelt olen ma küll kõrvalt natuke jälginud , vaadanud , õppinud , aga ega me väga palju sellest teemast nagu avatult nooruspõlves ei rääkinud , et nüüd juba natuke detailsemalt . no mina mäletan küll , et rahast oli juttu , võib-olla siis selles võtmes küll , et sai otsa enne kuu lõppu , aga teemaks oli küll .
ja mina olen oma isale hästi tänulik, et kui mina sain kümneseks, siis ma hakkasin taskuraha saama ja siis isa õpetas mulle sellist arveraamatu pidamist, et pidi kirja panema. Ma mäletan, seal olid sõnad debet ja kreedit ja siis mulle seletati, mis see tähendab ja siis ma pidin jälgima, kuhu raha läks ja kui ma tahtsin midagi osta endale, siis oli see selline koht, kus raha koguda. Ja siis pole, mis mul veel lapsepõlvest meelde jäänud, ongi see, et oli see hüperinflatsioon, et me elasime siis kahelapselise perega Annelinna paneelkorteris, mille viimase kolmandiku mu isa maksis vist mingi 20 või 30 Ameerika dollariga, et selline huvitav aeg oli ja siis ma mäletan hästi selgelt seda, kui päevapealt oli, varem oli nii, et poed olid tühjad ja oli raha ja siis päevapealt oli nii, et poed olid täis ja enam ei olnud raha, et selline huvitav põnev aeg oli minu lapsepõlves. Aga sul, Jaak, oli vist noorena täitsid raha, päevikud täitsa ja kogusid päris varasest noorusest juba? No mul isal oli vist siuke põhimõte, et julgustada seda, mis last huvitas, et mind huvitaski see raha ja numbrit asi, et siis mind julgustati seal oma kodupoodi pidama ja väikest mingit värvilist traati müüsin ja koolis korraldasin loteriid ja mingit sellist ärialget. Ja vend mul jällegi oli rohkem huvitatud teaduse teemadest ja õppis 100 kõrgemat mäe tippu pähe ja mingit dinosauruse nimesid ja et kuidas kellelgi. Aga kas ma tohin küsida ka Liisi sinu kohta, et kuidas sul lapsepõlves oli? Jaa, minul on meeles see, et rahaasjadest nii ei räägitud, et nüüd teeme kuidagi eelarvet või et vaata, et raha kulub selle peale. Aga mis mul nagu meeles on see, et kui ma nagu tööle läksin, esimesed töökogemused sain, siis selle kohta mul vanemad ütlesid, et ära nüüd seda raha nagu niisama ära raiska. Et nüüd mõtle välja, mida sa tahad, mingi suurem asi ja et lähme siis ostame selle suure asja sulle. Et ja kui sul jääb puudu, et me oleme nõus, et me panustame siis juurde mingi osa. Ja nii ma sain ostetud endale CD-playereid, kunagi olid suksed vidinad, see oli hullult äge asi. Ja selle CD-playeriga läks veel nii, et ma ostsin ta ära. Kahe aasta pärast, täpselt enne kui garantii hakkas lõppema, siis läks midagi seal pahasti, nii et ma sain nagu uue versiooni kohe välja vahetada. Sain veel natuke raha tagasi, sest et siis olid CD-playerid odavnenud veidi. Ja siis jälle kahe aasta pärast, siis ma sain juba MP3 mängija, et mul on nagu see hästi tugevalt meeles, et pane nagu raha kõrvale üheks asjaks ja ära siis kuluta seda ära niimoodi mingi tühja tähja peale, et ära selle eest nagu kommi osta, et kommi saad või niisema ka. Aga Kristjan, kuidas sul, kuna sul esimesed need nii-öelda kogumise, raha kogumise kogemused tulid või? Ja, et väikene taskuraha oli, see oli umbes 10 krooni siis nädalas, sellest sai ikkagi mõned krõpsupakid soetatud. Aga huvitav asi, mis tegelikult siukses ütleme nappuses või kitsikuses elamine õpetas, oli see, et väga leidlike ja erinevad kreatiivseid viise välja mõelda, kuidas siis sissetulekuid suurendada selleks, et saada, ütleme, et üks asi osta asju, aga meil oli siuke teema, et kuna me tegime väga kõrgel tasemel vennaga sporti, siis me käisime võistlusreisidel ja kuna Eestis nii-öelda vastased väga ei olnud, siis treeneri viis meid ikkagi ka Rootsi, Soome, Prantsusmaale, Austrasse mängima. Aga vanematel raha ei olnud ja endal raha ei olnud. Ja kõige markantsem lugu, mis ma mäletan, oli siis, kui ma olin 10-aastane ja meil oli Rootsi, sõitsime võistlustele ja selleks, et seda sõitu finanseerida, anti ülesanne, kuna Rootsis oli see taara taaskasutus aktuaalne teema ja neid metallpurke võeti vastu, see anti ülesanne kõikidele peredele ja võistkonna liikmetele siis koguda mitme kuu jooksul nii palju plekkpurke kokku, kui vähegi võimalik. Et sisuliselt olin prükkar. Käisin, võtsin maast, kogusime kogu perega neid purke. Lõpuks mina sain vist mingi 320-330 perekonna peale kokku. Kokku oli neid tuhandeid. Eks siis terve see puss, kus muidu visatakse need võistlussõidu kotid, olid, meil olid seal purgid lihtsalt täis, need metallpurgid. Ja siis läksime Rootsi, viisime need seal ära ja saime sellest siis nii-öelda ühe osa Rootsi sõidu eelarvest finanseeritud. Teine osa, söögi osa tuli sellest, et me käisime põllud siis kivekorjamas terve meeskonnaga. Oleme käinud ka Oliver Kruuda aias võsa tegemas. See oli aeg, oli selline ja midagi teha pandud, et kamba vaimuga oli okei teha seda. Marko, kuidas sul endal, sina oled siin praegu kõrvale jäänud? Et mul on ka raha nagu isenest meeldinud väiksest peale, mitte et oleks seda nüüd lapsepõlves nii palju on, et ma kogusin usinest, et mul oli, kui
sünnipäevadel tuldi , siis anti ka noh , 5 krooni või selline 10 krooni tavaliselt ja siis oli see ka , et kui õe sünnipäev oli , et mina ei tunneks ennast kurvana , anti nagu mulle poole vähem kui õele , et siis iga kord , kui kummagi sünnipäev oli , siis mõlemad nagu said mingi väikese taskuraha . no aga see oli selline asi , mida me ise siis küsisime , et ärge tooge muid asju , et tahaks nagu 5 krooni , siis ma panin need kõik ümbrikusse ilusti ja kogusin . ja mäletan , et ma olen nagu elus just sellised nagu , mis ma mäletan , 3 suuremat nagu ostu teinud oma kogutud raha eest , et esimene nagu oli , ei olnud ost tegelikult , aga ma kogusin kokku , ma olin vist 6-aastane ja siis oli mul umbes 500 krooni kogunenud kokku läbi siis viimase , ma ei tea , ütleme , et 3 aastat olin kogunud . ja siis ma mängisin legodega kõvasti ja siis poodi läksin lego ostma . aga raha oli nii kaua kogutud , et ei tahtnud nagu ära raisata . siis läksin tagasi bussi peale ja sõitsin õega koju , istusime tagapingis ja siis keegi varastas mul rahakotti ära . et siis esimesed 500 krooni läksid niimoodi ära . ja siis tükk aega on vahe sellist aega , millest ma ei mäleta väga palju , aga mäletan järgmine suurem ost , kui ma olin saanud järgmised 600 krooni kokku , siis oli , ostsin endale 12-aastasena Nokia 3310 telefoni , et see oli mu esimene telefon . siis kestis 4 aastat siis , et siis selle ma ostsin endale ise ja peale seda , siis kui juba sai kunagi kooli kõrvalt raha teenitud , siis ma käisin Soomes siis neid maasika ja taimi istutamas ja siis selle raha eest ostsime Türgi reisi sõpradega ja siis ma ostsin endale TomTomi selle auto GPS-i . et esimesed kõik rahad , mis sai kogutud , hästi pika aega sai kogutud ja siis sai midagi nagu ikka ostetud . ja nüüd on muutunud see asi selleks , et ei taha enam osta , vaid investeeriks ära . aga jah , see investeerimine on ikka väga palju hiljem tulnud  kas kellelgi oli ka sellist asja , et vanemad näiteks kogusid mingi stardiraha või mingi stardikapitali või mingi sellise nagu peale teadmiste veel , jah ? minul oli , ma just peaksin nüüd see nädal , kui ma Tartu lähen , saama kätte oma pulmahoiuse , et mulle ema ja isa siis tegid , kui ma sündisin , siis niimoodi , et abiellumise ajal pidin saama 1000 rubla . ja aga see kadus kuhugi ära , aga see paber leiti üles , et ma saan selle poliisi endale ära raamida . ja mis sealt siis tuleb nüüd , kas seal on mingi intressid peal või ongi 1000 rubla teisendatud eurodeks ? see raha vist kadus ära kuhugi , aga see paber on alles . noh , selge . sertifikaadi said . jah . minul on jagada siin see lugu , et minu vanemad kogusid seda lastehoiust mulle ka . nii et kui ma 18 sain , siis noh , mul ema tegi need hoiused mulle ja õele , kes on siis minust 4 aastat noorem , tegi need nagu samal hetkel , nii et mina sain kusagil 20 000 krooni ja mu õde sai siis omal ajal nagu 25 000 krooni . aga see 20 000 krooni ma mäletan ka , et kui see nagu minu kontole laekus , siis mul ema võttis mind käekõrvale , ütles , et vot seda ei tohi mitte mingil juhul ära kulutada , et ma olen ikka nii palju vaeva näinud nüüd sinu jaoks . et selle sa kulutad mingi suure asja peale , et see ei olnud nagu see , et noh , et sa ise valid , on ju , see oli sihuke tingimus . et see peab olema kas silmaoperatsioon , mul olid prillid tollel ajal , või mingi oma korter või midagi . ja tegelikult nii läkski , et me tegime koos siis hoiuse , siis ma mitu aastat , noh , sellel ajal intressid olid kõrged , seal 5-6%, sellel ajal olid mul siis hoiused ja ühel päeval siis , kui ma olin 21, et siis ma ostsin endale esimese korteri ja see oli siis see sissemaksuraha nagu hästi suures osas . et selline nagu väike selline pisku anti nagu kaasa , aga mul näiteks õde , vastupidi , tema endale korterit selle eest ostnud ei ole , et tema kulutas selle reisimise peale ja nüüd tal on jälle nagu hästi kõva motivatsioon , et ma tahan nüüd koguda ja nüüd ma tahan iseenda korterit osta ja sellist nagu , nüüd on see sissemaksuraha kogumise koht , et me natuke vahetasime ära , et mina kogusin , kui ma 20 olin , siis ma kogusin ikkagi selle jaoks , et ma saaksin reisimas käia . aga jah , temal läks siis nii , et see läks reisimise alla . Kellelgi teisel mingeid lugusid siia juurde panna ? mul ei olnud , vanemad ei kogunud midagi , et siis ma vist mingi hetk emaga arutasime selle üle , et kas lastetoetus peaks tema taskusse minema või minu , et mina olen laps , aga et ma ei mäleta , mis sellest sai , et ta vist midagi iga kuus andis mulle ka , et mm-hmm. Meil emal-isal põhimõtteliselt kogu raha läks ka 4 lapse üleskasvatamiseks . küll aga vanaema-vanaisa olid kogu aeg seda meelt , et haridus on väga oluline ja nemad siis on nõus kõik oma säästud või väga olulise osa oma säästudest siis nende lastelaste jaoks neil , ütleme , haridusteed finantseerima siis ja seda nad on ka teinud , et selles mõttes müts maha nende eest , et see on kindlasti väga palju kaasa aidanud nii mul õdedel kui vennal ka ja mul endal .
see on hea küll , mida toetada muidugi . jaa , absoluutselt . aga kui me lähme nüüd edasi , siis me oleme väikse sissejuhatuse teinud , et kuidas oli see teie lapsepõlv või meie kõigi lapsepõlv , et kuidas siis nüüd on , et kui vanad on , äkki me jah , võtame niisuguse ringi teeme , et kui vanad on nüüd kõikide lapsed ja et millised nad siis nagu natuurilt on , et kas on juba näha , et kellelegi väga raha meeldib või ei ole seda veel niimoodi paista ? nojah , kui ringis alustame , et ma siis alustan , et meil hetkel on üks kolmeaastane poeg , Karl Lukas . Ütleme , et ta veel on suhteliselt noor , aga siis kui kaheaastaselt hakkas talle tõesti selles mõttes natuke raha teema meeldima , et me mängime poodi , tal on oma rahakott poes aeg-ajalt . Ta jätab siis ka müüjatele nii-öelda tippi siis või maksab oma sentidega lisaks sellele , et me maksame kaardiga . aga talle väga meeldivad numbrid , et see on väga huvitav , et 100 piires me ütleme siis neid numbreid ta juba tunneb ja meil on niisugune mäng , et . ja Eesti Panga numismaatilised hõbemündid , kuldmündid talle ka väga meeldivad tõenäoliselt , kuna need on ilusad . aga jah , et nii palju või vähe seda kokkupuudet sellises vanuses on , et ega me ei ole teda muidugi surunud või midagi teinud ka , et ta ise nii palju kui on huvi üles näidanud , siis me oleme toetanud teda sellel teekonnal . mul ei tule praegu meelde , aga Äripäevas oli kunagi mingi artikkel ühest finantsjuhist , ma tõesti ei mäleta , kes see oli , aga ütles , et esimesena ma sain numbrid selgeks ja alles siis hakkasin tähti vaatama , et see täpselt läheb kokku sellega . tal on täpselt sama , et jah , tähti tunneb vähe , oma nime tähed , aga numbrid juba sihuke aasta aega tagasi olid 10 piires , nüüd on 100 piires üle 100 . Et kuna tal on väga suur kirg ühistranspordi vastu , bussinumbrite vastu , siis tal on lisaks sellele , et tal need marsruudid on selged, kuna me sõidame seda väga palju , talle meeldib seda teha , siis ka need numbrid , mis seal on , et tal on oma lemmikbussid ja need marsruudid selgeks õpitud . nii et jah , sihuke omamoodi kirg . Minul on 1-aastane tüdruk , 3-aastane poiss ja 10-aastane poiss . ja no 1-aastase kohta ei oska väga veel midagi rääkida . 3-aastasele meeldivad kõik asjad , mis selles on mootor ja kuna vanem poiss vanema poisiga me kogume euromünte ja meil on mingid oma rahakassad asjad , et siis tema on nõudnud endale ka ühe väikse karbi , kus tal siis mingid mündid on . ja meil on siis selline põhimõte , et kui me taarat käime viimas , et siis me jagame selle taara raha siis kuidagi vennalikult nende kahe poisi vahel ära . kuigi vahepeal mulle tundub , et mina saan nagu suuremat rõõmu sellest taara viimisest , et paar viimast korda on olnud nii , et poisid pole enam viitsinud tulla , ma olen raha endale saanud , et vahest veab  aga 10-aastasel on siis võib-olla kõige rohkem seda rahateemat juba nagu selgitatud , et ma ikka sundisin teda lugema nii seda Tom õpib rahamängu kui ka kuidas saada rahatargaks , et siis sealt mingit tagasisidet saada . siis me tegime temaga diili , et kui ta lubab ennast filmida ja Instagramis seda raamatut promoda , et siis ma annan talle ka 20 eurot selle suunamudimise eest . et muidu huvitav , tänapäeva lapsed ei taha , et neid kuhugi avalikkusesse postitatakse , et ja siis tema on ka siin taskuraha saanud eelkõige sünnipäevade ja kui vanavanemad külla tulevad kõige sellega , pluss siis kui meil on mingid koolitused olnud , siis me oleme temal ja teised sõprade lapsed on seal siis neid raamatuid müünud ja sealt taskuraha teeninud . et ma just hakkasingi mõtlema , et vist ei olegi nagu vaja sellist iganädalast taskuraha maksta , et igasuguseid jõulusid ja sünnipäevi on piisavalt . minul on siis nüüd kohe varsti 8-kuune noormees , ka Lukas , aga mitte eesnime ei ole sama . ja tema on veel päris väike , et siis mingi raha asju me ei ole nagu , nendega ei ole tegelenud . pigem vaatame ise , kuidas neid mänguasju nagu saaks kuidagi hoomata , et neid liiga palju ei tekiks , et . ja see on minu mure ka . minul on 2 tüdrukut , siis kevadel nüüd kohe sünnipäevad on ukse ees , et üks saab siis 3-seks ja teine saab 5-seks . ja kui 3-ne , noh , mina ütlen küll , et teda nagu ei huvita nagu siuksed asjad nagu üldse veel , et see pigem on nii , et kui vanem õde ees teeb , et siis ta nagu natuke noh , nagu tahab ka , aga et teda ennast nagu huvitaks , et seda ma ei ole märganud . samas vanem tüdruk , et täpselt nii , nagu sa rääkisid enne , Kristjan , et ka kõigepealt ikkagi numbrid selgeks ja siis nüüd vaatame tähtedega nagu edasi . ja tema on nagu avastanud selle , et see oli kevadel , kui valimised olid ,
siis ma võtsin ta kaasa, et mina olin välismaal lähetuses ja mul läks meeles tee hääletada. Võtsin ta kaasa, läksime siis valima ja see jaoskond oli noh, täiesti tühi, seal istusid neli härrasmeest, väljastadas vihma ja mitte kedagi ilmselt ei olnud seal päeva jooksul nagu käinud, et nad olid nii õnnetud ja kui me lõpuks tulime, siis nad olid nagu, et jes, et lõpuks me saame midagi teha, nii et nad võtsid mu lapse, mängisid temaga, näitasid talle seda suurendusklaas ja see oli nii lahe, et kui me koju läksime, siis ta rääkis, et emme, et nüüd mina tahan ka endale seda suurendusklaas ja see on nagu siuke, noh, teinekord need jutud on sellised ühekordsed, et homme nagu meelest läinud, et vastu pidi, et ta rääkis sellest mitu päeva ja nagu jutti ja siis ma ütlesin talle, et okei, et kui sa nagu päriselt tahad nagu seda, et vaatame siis nagu järgi, et palju see suurendusklaas maksab ja siis hakkan mõtlema, et noh, et sul on ju mingit raha kogunenud, et mis ta mänguväljakult oli seal leidnud ja mingist ka taarapudelid, et me siis andsime nagu 10 senti, et olime see nii-öelda nagu taaravahetuspunkt on ju. Ja siis vaatasime järgi, et tal oli mingi 40 senti raha koos, luup maksis natukene üle 1 euro, no ja siis läks lahti selline hasart, et kus ma nagu need järgmised pudelid saan või äkki ma leian mingi sendi, et emme lähme ometi välja. Minul on nagu hästi tore, et mulle hästi meeldib, kui lapsed tahavad väljas käia või jalutamas, et siis kohe sai nagu siduda selline liikumisega. Ja lõpuks me jõudsimegi selle täiseni, et ta sai oma mingi 1 euro natuke peale kokku, ossime oma luupi ära, ta oli nii õnnelik ja siia vanita nagu nii hoiab seda, et see on noh, minu teenitud, mina ise pidin nagu vaeva nägema, et kui teised mänguasjad nagu noh, need käivad sinna nurka nagu nii ruttu, et siis see luup on selline väga hoitud ja see on nüüd minu oma ja. Ja sealt edasi nagu läkski see, et tal nagu pani mingid eesmärgid endale paika ja ta joonistab endale need pildid, need me paneme siis külmkappi peale, et oleks nagu hästi nähtaval kohal. Ja seal ta siis ka niimoodi teeb sellise nagu progressioone, et igakord, kui ta oma pudeli väljast leiab, et seda värvib ühe ruudukes ära, et seda nagu teab, kui kaugel ta on. Ja tal on nagu tõsine hasart sellega, et meil ei ole mitte see, et lähme jalutama, vaid emme lähme pudeleid korjama. Nii et kui sa rääkisid enne, et seda, et nagu prükkar olid on ju, noh, meil on siia maani täiesti normaalne teema ja kunagi ma võtsin selle üles Riin Tuttelbergiga, siis Riin ütles, et tema lapsed on ka taara pudelite vastu, nagu tohutu hasart on olnud kunagi, et me siis niimoodi kogume. Aga kui siit edasi minna, et kelle lapsed siin tegelevad väikselt on huvitatud, et siis on huvitav teada, et kes siis, kelle lastel on täna investeerimisportfell juba olemas või siis kellel on mitu last, siis millistel lastel on olemas ja millistel ei ole, et võibolla alustan Jaak sinust. Mainin ära, et pudelid ongi edualus, et mina ka oma päris algkapitali ikkagi elvas pudelitega ajasin kokku, nii et yes. Tasub kõigil pudelite peale mõelda. Aga minul on jah nii, et päris selline oma konto on mul tehtud siis vanemale pojale ja siis minu enda Interactive Brokersi kontol ma olen mõned aksed nagu allokeerinud siis noorematele lastele ka. Kuidas see siis välja nagu näeb või sellest räägime hiljem? Võime hiljem natuke rääkida, et kuidas täpselt jaotamine käib, et praegu teeme selle ringi ära, et siis kellel on, kellel on. Jah, meil on ka, Karl Lukasel on oma... nii-öelda investeerimisport veel olemas, et meil teadlikult siis peale sündi kohe asutasime eraldi seisva varaldus ettevõtte talle, läbi mille siis me talle investeerime. Et noh, need põhjused, plussid, miinused, kui tahad, ma võin praegu rääkida. Ma kohe küsin jah. Minu lastel ei ole, et ma olen ise mõelnud, et kui nad hakkavad nagu, kui nad lähevad kooli, et siis ma tahaks teha selle LHV kasvukonto, aga praegu ei ole midagi, et nad on nagu osa meie portfellist. Ja minu poisil on siis ka see kasvukonto tehtud juba ja siis kogu aeg sinna tiksub peale midagi, et ma ise panustan ja siis kõik kingitused, mis või noh, kui kingitused tulevad, siis ma nagu olen suunand ikka, et nagu neid plastmassist mängu asju võibolla natuke vähem ja võibolla rohkem sinna kasvukontole suunata seda raha. Aga kellel, ja siis siit teine küsimus on muidugi see, et kas üldse peaks olema lapsel oma portfell või peaks ise kasvatama nagu, noh, ütleme, et kas sul lapsel on enda portfell või ma peaksin ise kasvatama enda portfelli suuremaks ja kunagi siis nagu anma lapsele mingi osa või kunagi eraldama mingi osa, et mis teil sellised mõtted on või mis te ise teinud olete. Kristjan vist vastas, et temal on siis nagu eraldi tehtud kohe. Jah, meil on teadlikult, me oleme seda teed läinud, et meil on eraldi. Et eks seal need plussi miinused on erinevaid, aga vähemalt enda kogemust ja abikaasa kogemusest, et kui sul on siuke personaalne side, olgu selleks kas siis investeerimisportfell sinu nimel või ettevõtte, mis on sinu initsiaalidega, siis seal tekib natukene tugevam side ja võibolla ka vastutus. Et ega me ei tea tulevikus ette muidugi, kas teda üldse investeerimine huvitab või see raha teema, aga
me ise mõtlesime , et see oleks see viis , kuidas lisaks sellele finantspoolele me saame ka seda hariduslikku poolt edasi anda , et kuna see raha iseenesest liigub lapse kontole ja laps annab laenu oma ettevõttele , siis me saame läbi selle õpetada näiteks juriidilisi teemasid , matemaatikat , raamatupidamist , väikest viisi võib-olla ettevõtlust , kui kunagi näiteks müüb jäätist või mis iganes muid arveid teeb sealt ettevõtte alt . ja tegelikult ka näidata seda nii-öelda ettevõtluse bürokraatlikku poolt , et kuidas majandusaasta aruande esitamine , koostamine , et see ei ole lihtsalt niimoodi , et emme või issi teeb selle ära , et see tuleb tulevikus kunagi ise ära teha , vastasel juhul saad kurja kirja . et see hariduslik pool on ka meil noh , nii-öelda perspektiiviga tulevikku kindlasti oluline nüanss olnud sealjuures . Jaak , mis sa arvad , et kas peaks endal kasutama , et sa ütlesid ka , et sul vanemal pojal nagu on oma konto ja noorematel veel ei ole , et mis hetkel see shift võiks toimuda või ? ei , mulle see idee meeldib tegelikult , et teha eraldi firma , et ma olen mõelnud teha eraldi ettevõtte nagu kõikide laste peale , mul isegi hea nimi oli Roosare ja pojad , aga siis sündis tütar ja nüüd ma ei tea , et mõtlesime , et ta solvub , kui meil niisugune firma on , et siis ei ole veel teinud , aga ma mõtlesin , et siis oleks põnev , et vaadata , et kas nad siis lähevad tülli või õpivad sõbralikult üksmeeles mingeid otsuseid tegema . aga ma selle kasvukonto tegin siis , kui LHV seal neid tasusid ja asju muutis , et mulle meeldib , et seal pole neid igakuiseid haldustasusid . ja siis kuna mul endal nagu ühel OÜ-l juba on see leikood , et siis hakata jälle ühele uuele ettevõttele seda taotlema , tundus nagu liigne kulu või bürokraatia . aga selle kasvukontoga me siis üritasime nii teha , et sinna võtsime Euroopa indeksi ja USA indeksi ja siis käisime just paar päeva tagasi läbi neid ettevõtteid , mis seal indeksis on , et 600 ettevõtet seal Euroopa indeksis , et siis ikka igalt lehelt midagi leidsime , mida me tundsime , et selles mõttes oli täitsa põnev , et me elame ise Sakus ja Saku õlletehas aktsiat enam omada ei saa , aga Carlsberg on seal nimekirjas , kellele kuulub Saku , nii et . kas see on siis vanema poja portfell või see on kuidas ? see on tema kasvukonto jah , et ma teistele pole veel jõudnud teha , et ma mingi hetk plaaniks neile ka teha . seda vist saab teha juba päris noorelt , ma saan aru , kui sinu lapsel on see juba olemas . jah , et vist samal ajal , kui sa teed arvelduskonto , siis saab nagu muid kontosid ju kõik juurde teha , et see on probleem , aga Liisi , kuidas sul ? mina olen mõelnud seda , et kui nagu kasvatada mingit sellist nagu eraldi portfelli , et siis võib-olla tõesti , et oleks nagu üks selline , ma ei tea , kas siis ettevõte või mingi üks selline portfell , et juba sellepärast , et siis on nagu mingi mastaabiefekt ka , et noh , ma ei tea , kuidas te nagu täpselt olete jaotanud , et mis raha see sinna konto peale läheb , aga et noh , kui ma näiteks võtan selle 60 eurot see lasteraha , et kui ma selle panen nagu ühele kontole ja teisele kontole , et noh , siis nagu kuidagi tobe , et hakata ostma mingit ma ei tea , viite LHV aktsiat nagu ühele ja viite teisele . et juba selles mõttes , aga mulle endale meeldib nagu see kasvukonto mõte nagu ka lastele . samas praegu nagu noh , ma ei tea , äkki te räägitegi , et mis rahasid te nagu kannate sinna kasvukontole või ettevõttesse , et . no sa selles mõttes ühe miinuspoole tõid välja , mis selle ettevõtte puhul on tõesti väikeste summade liigutamine . aga jah , et meie oleme , kanname sinna kontole ikkagi sünnipäevarahasid , mis me ise paneme või mis perekond paneb , samamoodi lapsetoetusi , sünnitoetus , mis riik andis , mis kohalik omavalitsus andis . ja noh , tänaseks tegelikult koos investeeritud või reinvesteeritud nii-öelda tuluga , seal on portfell on pea 8300 eurot juba . et ma olen nõus , et neid 50 või 60 eurot igakuiselt on keeruline liigutada , küll aga näiteks kui sa konstrueeridki selle portfelli erinevate varaklasside lõikes , noh näiteks seda 50-60 eurot sa võid ka Mintosesse panna ja seal tegelikult ei kaasne sellega suuri administratiivseid või siis ka tehingutasusid . et seetõttu ta on suhteliselt optimaalne . aga mis minu jaoks või vähemalt mis meie jaoks abikaasaga selle ettevõtte tegi atraktiivseks , on siis maksuoptimaalsus , et üks asi , et sa saad neid tulusid reinvesteerida maksuvabalt , aga nii nagu suvel me teada saime Jaaguga , siis mida Peeter Pärtel mainis , et ka lastel või Eesti riigi kodanikel on siis vastavalt tulumaksuseadusele kuni 6000 euro ulatuses võimalik võtta välja maksuvaba tulu enda tarbimiseks . mis tähendab , et laps , kui ta annab laenu sellele ettevõttele , tal on võimalik siis intressituludena võtta seal täiesti viisakas summa välja , mida tal on võimalik siis kasutada oma otstarbeks . igasugused huviringid , treeningringid , võib-olla väiksemad lastel mähkmed ja nii edasi .
et arvestades neid summasid ja arvestades seda aega, siis need ütleme 18 või 20 aasta peale ikkagi kumuleeruvad väga-väga suurteks. Mm-hmm. Plus teine nüüd on see, et sa saad lapsele õpetada läbi selle viisiga tegelikult, mida tähendab maksude maksmine, kuidas see toimib, mis on erinevad nüansid ja kui ta sealt huvi tekib edasi, siis ta saab alati uurida. Mm-hmm. Aga mis te nagu sellest näiteks arvate, et kui me anname nagu lapsele mingisuguse raha hunniku piltlikult öeldes nagu kätte, et siis ta ei saa nagu võib-olla nii hästi aru sellest väärtusest, et kui ma tulen tagasi oma lapse näite juurde, kes selle luubi jaoks nagu raha kogus, et siis noh, tema nagu teab omasta luubi väärtust, ta teab, et see 10 pudelit, mis ta pidi selle jaoks nagu leidma, et see on nagu oluline tema jaoks, et mis te nagu sellest arvate, et kas see võib-olla ei rikku ära kuidagi või? Ja no meie seisukohalt ma arvan, et see on üks väga suur nii-öelda määramatuse koht ja tõenäoliselt, noh, kuidas meie oleme seda planeerinud teha, ongi siis see, et me ei anna talle seda ettevõtet ühe korraga üle. Ehk siis me natuke vaatame ka seda, et noh, me üritame siis ise ka kasvatuslikust aspektist ja hariduslikust aspektist aidata teda tervel selle teekonnal ja vastavalt siis ütleme tema valmidusele anname siis järgjärgult kingime neid ettevõtte osakuid talle kinkelepinguga üle ja ta saab selle kontrolli noh, loodetavasti sellel ajal, kui tal mõistus on suht, no ütleme, mõistus on enam-vähem peas, sest selge on see, et ega kui ma 18-19 aastasele noorele poisile annaks suurema summa raha kätte, siis tõenäoliselt ka ma ise oleks teinud väga laheda peosõpradele ja hiljem kahetsenud seda. Mm-hmm. Et see on kindlasti üks teema, mida tuleb väga selgelt jälgida ja abiks on. Aga selleks on abi muidugi selles, et periood on hästi pikk, et saab nagu vormida seda nagu mõttemaailma ka, et noh, eks me ise rikkume ju laste mõttemaailma piisavas koguses ise ära ka, et saab vormida nagu 10 aastat või rohkem mingis suunas. Aga mul on selline küsimus, et miks üldse lastele seda portfeli ehitada? Et siit tuli välja ka, et 18 aastasena, et kas teeb suure peo või nagu, või mis te enda mõte on, kui te nüüd aitate lastele seda portfeli ehitada, siis kas selle jaoks, et ta ei peaks tulevikus tööl käima enam või selle jaoks, et saaks endale esimese elamise sisse makse või koguni midagi kolmandat, et kas teil on mõeldud midagi sellist ka juba välja või panete raha natuke kõrvale ja aitate tal koguda, et eks ta siis ise otsustab? No, minul väga selget plaani ei ole, et Kristjan natuke mainis ka, et eks see tegelikult on selline filosoofiline küsimus, et mis sa selle rahaga siis teed, et laias lastus ongi ju variant, et sa kulutad selle ise ära või siis pärandad lastele või siis annetad kuhugi mujal on ju, et mingit kolmandat varianti väga ei ole või neljandat varianti ja kolm varianti oli kulutad ära, annad kuhugi mujale, annad lastele, et siis ma ise mõtleks. Et mulle meeldib, ma olen natuke uurinud seda teemat ka, et mulle meeldib natuke selline USA mudel, ma ei tea, Eestis see vist väga popp ei ole, aga et sisuliselt sa selle vara paigutad siis mingitesse sihtasutustesse, Rootsis ka levinud ja seal sihtasutustes on siis põhikirjas mingid kulutused, mida on võimalik siis teha läbi selle sihtasutuse stiilis, et meil on näiteks mingi pere suvile ja selle suvile ülalpidamiskulud tulevad seal sihtasutusest ja kui laps läheb kuhugi ülikooli, et siis selle õppemaksu maksab see sihtasutus ja siis, mis mulle veel meeldib, on selline mõte nagu perekonna pank, et sa mitte ei anna seda raha lapsele, vaid ta laenab seda, aga ta laenab seda raha siis just kui sealt perekonna fondist, et siis ta peab selle rahas ikkagi tagasi panema ja maksab intressi ka, aga et see intress jääb siis just kui sinna sama fondi. Et kunagi tulevikus ma tahaks midagi säärast disainida oma pere jaoks. Kas see USA näide on nagu USA on foundationi mudel ja siis... Eestis oleks see võrdeline siis... Trusted on nad vist trusted. Pigem, jah. Aga et, noh, mõte on siis selles, et sa ei anna seda raha nagu niimoodi vabana järgmise põlvkonna kätte selle mõttega, et tee, mis tahad. Eks seal on ka omad nagu nüansid ja plussid miinused, et kuidas seda täpsemalt teha. Aga ma arvan, et nende kolme variandi vahel valides siis mul ikkagi tunduks, et noh, see oma lastele edasi andmine või nii-öelda tulevastele sugulastele mingi fundamendi loomine nagu üks mõistlikumaid kohti, kuhu seda raha panna, et raha on koore meni, nagu igal juhul keegi peab selle eest vastutama, aga et miks teda siis kellegile võõrale kaela valada, kui oma lastelgi tööd piisavalt sellega. Kas kellegil on mingid nii-öelda lisamõtteid siia panna selle kõrvale?
mina olen veidi mõelnud seda mõtet, et noh, mis oleks, kui ei teeks nagu mingit fondi lapsele või ettevõtet, vaid hoopis ostaks nagu korteri talle, et ta ühel päeval siis, kui ta saab, noh, kui ta ülikooli läheb, et ta saab ise otsustada, kas ta tahab ise seal korteris elada või et ta siis üürib seda välja ja saab nagu seda üüritulu, et see võibolla läheb ka natuke kokku sellega, et oma vastutus ja ise vaatan, et kuidas ma nagu midagi teen, aga mingit kuluta nagu saaks sealt nagu otse kui kaetud. Et noh, minu enda näide see, et kuidas mina endale selle korteri ossin, et see oli nagu väga hea, et ma olin 21, kui ma selle korteri ossin, kui ma selle korteri maha müüsin, siis ma kasseerisin nagu topelt selle summa, mis ma ise kunagi välja käisin ja noh, see ka, et see oligi nagu sinu korter, ise pead vaatama, et millal sa teed remonti, kuidas sa teed remonti, kes seda remonti üldse teeb, et oli selline nagu kuidagi nagu vastutuse mõttes nagu väga hea koht, pluss need esimesed, need üüri kogemused, et ma ei üürinud välja mitte nagu tervet korterit, sest ma tahtsin ise seal elada, aga müürisin välja ühe toa, et noh, mis nagu need nüansid seal on või mis nagu sellega kaasneb, et siis see korteri mõte on mul olnud, aga ma ei ole nagu teguteni veel väga jõudnud, et noh, see on muidugi see küsimus, et kas see laps üldse läheb nagu Eestis ülikooli, et noh, kui ta välja üürib seda, siis vahet pole, aga et noh, mina ostan Tallinnasse korteri ja siis tema otsustab, et ta tegelikult tahaks seal elada, aga läheb hoopis Tartusse, et noh, siis on nagu ka veidi nagu jama, et oled nagu mööda pannud. Ja, sest minul isiklikult Jaagu mõte väga sümpatiseerib ja tegelikult ma arvan, see on hea suund, kuhu poolega püüelda, et meil võibolla hetkel see eesmärk, et miks me üldse lapsele seda raha kogume ja investeerime, on eelkõige see, et kui ta oma iseseisvate elu alustab, et punkt üks, tal oleks teadmised, oskused ja kogemused ka selles valdkonnas, mida võibolla hetkel Eesti koolisüsteem liiga hästi edasi ei anna, aga punkt kaks, et tal on võimalus vabalt valida, et ta ei ole kapitali piirangutest sõltuv, näiteks kui ta tahab minna Saksamaal ülikooli õppima, ma ei tea, rongi inseneriks, siis tal on see võimalus olemas ja me ei pea tal ütlema, et ei, see ei ole võimalik, ei, me ei saa seda teha. Et võibolla hetkel eelkõige see eesmärk raha kogumisel ongi just nimelt tema tuleviku haridusse ja teadmiste panustamine. Ja et see vastu argumentidest ma olen nagu paari kuulnud, et üks on see, et kui võtta ette uuringud, kus on pärandatud lastele raha, siis mingi suurem osa lapsi on selle perekonna ülesehitatud jõukus nagu ära raiskanud. Et see on nagu üks mingi müüt või levinud siis uuringutest, ma ei ole nagu liiga süvitsi sinna sisse läinud. Ja võibolla Peeter Pärtel, kes ka läbi, siis tema on öelnud vist välja ka kuskil otseetris, et tema nagu raha kindlasti lapsele ei anna, aga annab edasi teadmised maksundusest, teadmised ettevõtlusest ja raamatupidamisest. Vist mingi kolm sellist valdkonda. Ja, et on erinevad argumente, aga ma arvan, et võtaks siit edasi, just läheks sinna, et tahaks arutada raha kogumisest, et kust seda raha laps peaks siis saama. Natuke need pudeli näited käisid ka läbi, aga mis te arvate, kust see raha tuleb? Minu pojal on siia mani ikkagi see, et ma ise noh, olen mõelnud, mis see taskuraha on. Et meil on, ma olen pannud 5 eurot siis nädalas. On minu nagu taskuraha praegu siis, mis ma annan talle ja siis elukaaslane annab ka 5 eurot talle ja siis kui mingi sünnipäevad või mingid noh, esimese 12 kuu jooksul on iga kuu sünnipäev, et siis on sealt ka mingit raha tulnud ja et põhimõtteliselt siis taskurahast nagu see raha koguneb, et muidugi ta ise tööd veel ei tee ja kõik muuda seda, aga mõtlen, et see on selline mõte, mis võiks tulevikus kedasi jätkuda, et ma ei tea, kuidas me struktureerime seda portfelli, aga võibolla ongi nii, et see taskuraha läheb kuhugile kontole siis ja tema ise otsustab, kui palju ta sellest siis investeerib kunagi ja kui palju ta võtab kommi ostmiseks. Tundub, et Lukas on üks kõige nooremaid taskuraha saajaid Eestis. Ma ei tea, aga teil ei saa taskuraha, Kristjan. Meie taskuraha ei anna, aga kõik nii-öelda riigipoolsed toetused, mis siis kaasnevad nii-öelda lapse sünniga, et siis me oleme öelnud, et see kuulub talle ja tema läbi tema konto siis liigub sellele varaldus tema varaldusettevõttele. Et, aga me oleme ka võibolla teadlikult siis teinud natukene sellist hariduslikku tööd perekonnaringis vanem, nii-öelda tema vanavanemad siis ja vanavanavanemad, kes siis võibolla ei too nii palju neid plasmais mänguasju, mida juba on piisavalt palju kogunenud, vaid pigem siis panustavad ka tema
nii-öelda tuleviku läbi , läbi selle väikese toetuse tema varaldusettevõttesse . Kas meie... , kas selles on halba midagi , et ma taskuraha annan või ? ei ole üldse . see tegelikult sõltub hästi palju , et kuidas sa ise nagu nimetad seda asja , et sina nimetad nagu taskurahaks , aga noh , sama hästi sa võiksid selle lapse toetuse ju sinna kasvukontole kanda , et noh . et ma arvan , et see asi on nagu nimetustes kinni . mina olen ka mõelnud , et noh , mul lapsed on nagu 2 ja 4 , et mis taskuraha , et taskuraha on ikkagi selline , et ta peab ise nagu numbritest aru saama , et kui ta läheb nagu 1-eurosega või noh , 5-eurosega näiteks läheb poodi ja siis saab nagu hunniku münte tagasi , et tal ei oleks nagu siis tunnet , et aa , emme , vaata , nüüd mul on palju rohkem raha , et noh , nagu kogu sellises mõttes . et taskurahaga , ma ei tea , ta peaks ikkagi nagu ise nagu aru saama , et 50 senti , 20 senti , 20 senti ja 10 annavad nagu 1 euro kokku ja et see 1 euro on suurem kui peotäis nagu neid väikseid münte . aga mis ma olen nagu näinud oma lapse puhul oli see , et selle taara korjamisega , noh , suvel oli kuidagi nagu lihtsam , et iga kord , kui me läksime , iga kord me midagi saime . et noh , siis oli nagu see sihuke eduelamus on ju , et jess , ma sain oma pudeli , ma saan oma seda ruudukest värvida , et see oli nagu hästi tore ja fun , aga nüüd sügisel oli nagu paar korda järjest oli selline nagu tühi käik . mitte midagi ei saanud ja ühe korra ta lausa nägi , kuidas üks tädi võttis tema eest pudeli ära , ta oli nii pettunud , et issand , see oli minu pudel . aga , ja siis ta nagu tuli minu juurde , ütles , et aga emme , et see pudelite korjamine on nagu lahe , aga kuidas ma kiiremini saaks raha teenida . ma olin ausalt öeldes täiega vapustatud , et kurat , sa oled nagu 4-aastane , et mis küsimused , ma ei ole valmis selleks . et mul ei olnudki nagu head vastust ja selle sama Tom õpib rahamängu autori Riinuga ma nagu võtsin selle teema üles , et Riinul on pisut vanemad lapsed kui minul . et noh , et mida sina oma vanemate lastega tegid , et sa ei hakka ju taskuraha andma sellele , kes sellest nagu aru ei saa . ja siis Riin ütleski , et jaa , meil olid need pudelid ja teine asi oli see , et me leidsime nagu sellised eraldi nagu ülesanded , mis ei saa olla päris nii , et kui sa tood oma nõud ära , et noh , siis ma annan sulle 10 senti . vaid need peavad olema nagu sellised ekstra asjad , mida ta nagu muidu ei teeks , et noh , sa ei saa ju õpetada talle , et koristad ainult siis , kui sa raha saad . ja Riin ütleski , et nendel on näiteks , kui nad toovad nagu kaminapuud ise tuppa , et noh , nad nagu märkavad , et aa , puid ei ole , emme kuule , et mis sa arvad , ma toon need puud ise tuppa ära , kas sa annad mulle siis mingi , ma ei tea , 50 senti on ju . või et kui nad neid puid väljas ladusid või mingit lehti riisusid või noh , mingid ekstra ülesanded . ja ma hakkasin nagu ka otsima , et kust ma leian neid ekstra ülesandeid oma lastele ja täielik jama , et korteris , noh , kus sa siis leiad neid , on ju , korjad oma mänguasjad kokku , siis saad raha , noh , nii ei saa ju . et ma jäin ausalt öeldes nagu hätta , et ma ei tea , on teil äkki mingeid vahvaid lugusid ? mina testisin seda , aga minul ei toiminud , et siis hakati tõesti iga asja eest raha küsima kohe ja naabripoisid tulid , mul oli see , et maksin auto pesemise eest ja siis hakkasid nagu tahtsid kogu aeg pesta oma autot . et siis . Või siis enda poeg ei pesegi , aga naabripoisid pesevad , siis saab mingi , maksab palka neile . rahad pooleks . ja siis hakati kauplema ka , et miks sa ainult nii palju annad , et anna ikka rohkem ja emme pidi ka siis maksma ja ühesõnaga kuidagi väga rahateemaliseks läks ära . et siis ei teinud rohkem seda . aga kuidas see raha tekib siis lasteaiakontodele , et sul noh , vanem poeg vist teeb , noh , sa mainisid ka , et müüb , aitab sul raamatuid müüa no, . mina kannan talle ka sinna kasvukontole , mul on püsimakse tehtud , et läheb 100 eurot iga kuu sinna  ja mul ongi 2 püsimakset , 100 eurot sinna ja 75 eurot minu 3. sambasse ja niimoodi see varandus kerkib . ja siis sünnipäevad , et sealt või noh , see on küll korra aastas , aga jõulud ka vist ja nimepäev jah ? Nimepäeva ma ei ole vist tähistanud , aga ma olen nagu väga imestunud , kust see raha tekib , sest me just pühapäeval lugesime üle ja tal oli üle 240 euro cash või sularaha nagu ja ma tõesti ei tea , kuidas see sinna kõik on tekkinud , aga loodame , et ei ole nagu minu sahtlist sinna tõstetud . aga ma arvan jah , et ma mäletan ka , et näiteks suvel käisid jäätist müümas . et see oli niimoodi , et sõbraga koos kruiisi sadamas siis oli , müüsid jäätist  õppisid inglise keelt ja joonistasid plakatid ja et ma võib-olla väga juhendakski lapsi , et pudelid esimene samm , teine samm on siis see mingi limonaadi lauakene või muru niitmine või mida iganes . aga et ma ikkagi laseks võõrastelt klientidelt mitte ema-isa nöörida , et tooge ikka raha koju . et ma mäletan , mul isal oli alati ütles , et raha peab jääma peresse . et siis mõte oli selles , et ikkagi väljaspoolt raha tuua .
mul ei ütle seda raha ei kasva puu otsas . ja isa ei ole Šveitsi pank . aga Kristjan , on sul lisada midagi ? ma arvan , see idee , et täiendavaid ülesandeid anda , noh , ma ise olen muru niitud ja siukseid asju teinud , et see on , ma arvan , päris mõistlik . ja idee , et see raha võiks ikkagi väljas tulla perre ja siis seda seal peres edasi kasvatada , et see samamoodi väga sümpatiseerib , et idee , mille Jaak välja käis . korra tulen veel tagasi , et selle taskuraha teema juurde , et aga mis on see vanus üldse , mis nagu peaks olema see taskuraha andmise algus , et ma ei tea , Jaak , sinul on kõige vanem laps , et . no kuna mina hakkasin 10-aastaselt saama , siis ma mõtlesin sama , aga mul on praegu just selline tunne , et nii kaua , kuni tal see raha nagu ilma taskurahata sinna tekib , et siis ma lükkan edasi seda taskuraha andmist . et filosoofiliselt on see nagu hea , et laps peab selle raha välja teenima , mitte ei saa niisama  mul on koolist see kogemus , et kui ma õpetasin 32-s , siis teise klassi lapsed , et noh , me rääkisime nagu , et kust raha tuleb , on ju . ja seal ikkagi noh , ma ei tea , 80-90% kõik ütlesid , et jah , me saame taskuraha . et noh , need ei olnud mingid meeletud summad , aga et noh , minu jaoks oli see nagu ehmatav , et issand , et kõik juba saate , et vau , et mis te siis nagu teete selle rahaga . aga kui me räägime nüüd sellest rahast edasi , siis kas lapsed panevad kuidagi neid tulusid-kulusid kirja ka , et ma ei tea , siin ma võib-olla vaatangi Jaagule hoopis otsa , et siin paari kuused ja kolmeaastased ilmselgelt ei tee seda veel . nojah , et kui ta läbi luges selle , kuidas saada rahatargaks , siis seal on eraldi selline leht , kus siis oma rahapäevikud pidada ja siis natuke aega pidas . ja siis jäi soiku ja siis , kuna ma teadsin , et me seda saadet lindistame , et siis ma pühapäeval taaselustasin selle teema , et ma mõtlesin , et võib-olla üks põhjus , miks see jäi soiku , oligi see , et see oli selline paberi ja pastakaga , aga mu ülejäänud elu käib nagu arvutis ja ma ise ka teen arvutis asju . et siis kuna mina sain endale uue arvuti , et siis ma enda vana arvuti jätsin talle ja siis hakkasime koos pühapäeval Google Docsis nagu sellist tabelit ehitama . ja tegime siis bilansi , panime kirja , siis ta luges kõik oma , selgus , et tal on 7 erinevat rahapurki , mis oli minu jaoks üllatus nagu , et kõik rahapurgid lugesime üle  panime sinna kirja ja siis need kasvukonto 3 indeksfondi ka kirja ja siis tal on paar Matteli aktsiat ja Disney aktsiat ja mingit sellist asja minu käes . panime need ka kirja ja siis teisele lehele panime siis niimoodi , et kui mingi kulutus on , nii nagu minul oli seal rahakaustikus , siis et tulu , kulu ja kuupäev ja paned sinna kirja . ja siis päev hiljem ta siis jooksis minu juurde , et kuule , ma pidin käisime kuskil jõululaadal ja pidin 1 euro maksma seal pileti eest , et paneme selle kirja , nii et pöidlad pihus , loodame , et siis jätkub . väga põnev . kas Liisi , on sul mingi küsimus ? jaa , ei , mul ei ole mitte küsimus , vaid võib-olla jagaks seda õpetaja kogemust natuke , et need teise klassi lapsed , keda mina õpetasin , noh , neid oli mingi circa 80 tükki kokku . ja nendele ma siis andsin ka ülesande , et nüüd nädal aega kõik panete kirja , et kuhu siis see raha nagu läheb ja mis selle tulemus oli see , et kusagil pooled , noh , ma ei tea , kas nad lihtsalt ei viitsinud kodust ülesannet teha , et noh , see oli nagu selline kohustus või kuidagi nii . aga väga paljud tulid ja ütlesid , et aga ma ei kulutanudki mitte midagi , et mul on nagu tühi vihik ette näidata . ja see oli nagu , et oota , et ise te rääkisite , et te saate kõik taskuraha ja nüüd te tahate mulle öelda , et ei ole nagu ühtegi saiakest , jäätist , limonaadi , mitte midagi nagu ei ole ostnud ja nad kõik täitsa tuimalt ütlesid jah  et ma tõesti ei ostnud mitte midagi . või siis oli noh , tõesti see , et see oli nagu selline harjutuse nädal on ju , et oh , nüüd ma hullult jälgin ja siis nagu tekkiski see , et ma ei taha nagu kulutada , et selline huvitav fenomen , et ma tagantjärgi olen mõelnud , et oleks pidanud ütlema , et noh , terve kuu jälgime või kuidagi nagu pikemalt seda natukene ajastama , et siis nad oleks selle kogemuse kätte ka saanud , et veidi oli selline kahju jah . mul oli sama kogemus , et kui see kasvukonto oli , me tegime selle pangakaarti , millega siis , kui kulutad , läheb sent või noh , ümardatakse järgmise euroni ja raha läheb siis sinna investeeringutesse ja siis ma ka iga tunni tagant logisin internetipanka , ootasin , et kuna need kulutused tulevad , et saab raha hakata investeerima ja mingi nädal läks mööda ja midagi ei ostetud . et lapsed ei kulutagi minu meelest , et neil ei ole aega seal poes käia , koolis ja trennis ja kõigis on , vähemalt meil on niimoodi , et ei satugi sinna poodi väga  see vist ongi okei väikestele , et nad ei kuluta . jah , ei , võib-olla küll jah , ise ei kujuta ette , onju , et kui väga on iga päev vaja poest midagi osta , võib-olla toitu vähemalt . aga investeerimise osas siis äkki arutaks lahti siis , kuidas keegi on üles ehitanud oma laste nii-öelda investeerimisportfellid ja ma saan aru , et siin on mitu erinevat lähenemist . kes on enda portfelli ehitanud ,
ja kuidagi mingi osa allokeerib ära, kellel on kasvukontod ja kellel on ettevõtted, nii et ma võin ise alustada, et siis mina tegin pojale peale sündimist kohe siis LHV-sse konto ja siis kaks kontot on seal, üks on see arvelduskonto ja siis teine on siis nii-öelda investeerimiskonto, mis on ühtlasi, noh, ongi kasvukonto siis, et see on siis seotud selle väärtpaberikontoga ja siis põhimõtteliselt kõik raha siis tal laekub sinna arvelduskontole ja püsimaksega siis liigub sinna kasvukontole ja sealt siis ostetakse indeksfondi, et me oleme võtnud klassikaliselt, mis kasvukontol saada on, siis seal on, ma ei mäleta, kas see on SXR8 või SRX8 või igastas 500 suuremat USA ettevõtet, et ta läinud üks selline üks fond seal praegu ongi ja miks ei ole hajutanud on see, et pärast müüjas siis iga fond, kus on eraldi, siis pead igast müügist maksma selle 11 eurot pluss 0,3% ära, et siis tundus, et mida vähem neid indeksfonde seal on, seda odavam müüa mingis mõttes, oleneb muidugi see horisont, et kui raha on nagu hästi palju kunagi, siis see 11 eurot teile vahetaga, siis 0,3% mängib rohkem rolli ja ühtlasi ka mingi LHV-l oli uuring kunagi vist, et kuidas kasvukontot kasutatakse ja seal oli, et kõige suuremat tootlust teenivad need, kellel on kõige vähem fonde ja mida rohkem fond on, siis seda vähem tootlust alati teenitakse, noh, et mis on ka loogiline, et mida rohkem sa ajutad siis erinevate maailma jagude vahel, siis see tootlus nagu ajutub ka ära mingis mõttes, aga risk ajub võib-olla ära, nii et meil on see kasvukonto tehtud, aga ja midagi muud siis on kingitud pojale sünni puhul, siis on kaks kuldmünti, et siis need on, see oli meil debatt kodus, et kas peaks need kuldmündid nagu siis maha müüma ja siis paneme selle raha kasvukontole, et noh, teatavasti siis väärismetallid jah, need tootlus on olnud selline inflatsiooniga tasa ja väga juurde midagi tekita, aga samas mõtlesime, et kui need ikka kingitud on siis ja üks oli veel Nikolai münt vist, mis on väga vana ja siis teine oli see uuem, et siis mõtlesime, et võibolla numismaatiline väärtus ja üldse selline, Kristel mainis ka, et läigivad ja on võibolla ägedam vaadata füüsiline asi ka, et siis mõtlesime, et jätame need alles, et siis eks ta kunagi see otsustab, mis ta oma kullaga siis teeb, et siis jah, ma ei teagi. Ja siis ise kanname sinna siis oma nii-öelda see taskuraha või panustame sinna kasvukontole ja siis mingid kingitused, mis tulevad, siis lähevad ka sinna konto peale. Ja sealt, aga üks küsimus, mis pärast on teile ka, et on see, et sain teada, et LHV-s ei võigi nagu, vist keegi teine ei võigi sinu poja kontole kanda raha, et siis sa pead nagu laskma endale kanda ja sa pead ise kanda pojale, et ainult vanemad võivad kanda. Et siis ma võtan selle teema üles, pärast mul on paar hüpoteesi seal, aga okay, et see ei vasta küll tõele. Oh, väga hea. Minul on nii, mina ise abikaasa, ema on kandnud, vanaema, vanaisa, poja eraisiku kontole raha kandnud. Jah, et LHV kunagi tegi seminari, kasvukonto seminari ja siis Okay, kasvukontole. Jah. Okay. Mina tean ka, et kasvukontole sa ikkagi ei saa. Et siis sa võid arvelduskontole kanda. Noh, siis on selge, et siis on, jah, keegi ehmatas ära, et öelda, et või, ma ütlesin, et ma ikka kannan, et siis kui kunagi on vaja tõestada, siis tulgu mul ütlema, et mul ema ei või kanda mu pojale kontole raha, aga me oleme arvelduskontole pidinud. Selle rahandusministeerium üleüldises mõttes plaanib muidu võtta ka arutluse alla, et äkki peaks selle nagu ära muutma, et lihtsalt tausta infoks. Aga miks siis ei või muidu, kui see teema üleval praegu on, et miks otsekasu kontoles ei või? Hea küsimus, kunagi sai otsustatud nii, et ainult vanemal on õigus siis oma lapse eest selliseid tehinguid teha ja kuna, noh, alguses, kui siis Eesti Vabariik nagu uuesti tuli, et noh, siis sellel hetkel ju ei olnud mingid investeerimisvõimalusi ja siis seotigi see nagu otse vanematega ainult ära, et keegi teine ei tohi, ma ei tea, osta sinu lapse nimele mingid Tallinna Vee aktsiaid või midagi sellist. Aga mis siis saab, kui keegi siis kannab kasvukontole raha? Mis nad siis teevad? Raha pesu ilmselt. Hakkad tõestama pärast ja kus see raha tuli? No selge. Kas kõige on nii teinud, siis ma arvan, et on võimalik ära tõestada väga hästi, aga siis on see küsimus lahendatud. Igastas selline on, jah, meil see ülesehitus praegu maru lihtne. Mul on muidugi, tundub huvitav see Kristjani nagu ettevõtte kogu loogikaga, jah, siis oli see hea küsimus leigoodi kohta, et siis nagu need kõik asjad, et ma ei teagi, kuidas pidi läheme.
äkki Liisi võtta see siis järgmisena , et kuidas ? minu lastel ei ole nagu sellist portfelli kui sellist , et pigem nagu me olemegi mõelnud , et meie laste nii-öelda hüpoteetiline portfell on siis meie portfelli osa ja kuna me oleme selle asja üldse lahendanud nii , et me investeerime siis abikaasaga koos peamiselt siis nagu ühisettevõtte alt , noh , siis on nagu jube lihtne , et võib-olla ühel päeval ongi mõistlik kinkida neile siis üks väike osa sellest ettevõttest , et nemad on siis ka nii-öelda osa siis sellest meie portfellist . aga noh , teisest küljest ma ei teagi selle ettevõttega , samas on praegu igasugust muud pahna ka seotud , mis ei lähe nagu üldse nagu teemasse , et noh , näiteks minu raamatu müük , et see ei ole nagu kuidagi laste või investeerimisportfelliga seotud , et see lihtsalt on kergem nagu seda kaudu teha . et ma ei teagi jah , mul on nagu üsna lahtised mõtted , et vaatame , kuidas kunagi saab . väga hea , siis kuulame ringi peale ja äkki sul tekib ja, mingi paremaid mõtteid . ja et üks argument ka , miks me eraldi varaldusettevõtte asutasime lapsele , oligi see , et meie mingisugust nii-öelda pahna ei tuleks sinna sisse ja teine pool ka riskide hajutamine , et see , kui issi või emme otsustavad võtta suuri riske , et see ei kanduks lapsele üle , kui tema võib olla ratsionaalsem kunagi tulevikus kui ema-isa , et kunagi ei saa välistada ka selliseid olukordi . et me ei hakkaks nii-öelda risti-rästi seal tegema niimoodi , et keegi ei saa lõpuks aru mitte midagi , mis toimub . ja teine hea asi sellele eraldi varaldusettevõttele on see , et seadusest tulenevalt on kohustus iga aasta koostada majandusaasta aruanne , ehk siis ka Karl Lukasel , ta on pidanud 3 aastat , noh küll MES on selle siiamaani ära teinud , oma tulud ja kulud kasumiaruandes välja tooma varaldusettevõttel ja bilansi , varad ja kohustused . nii et noh , mõnes mõttes see ka distsiplineerib sihukest ütleme siis pilti saama sellest ettevõtte käekäigust ja võib-olla tulevikus lahti mõtestama seda teemat . Sihukest eelarve koostamist juba alguses . nojah , ettevõtte poole pealt . aga jah , et meie oleme teinud siis läbi selle varaldusettevõtte , nii nagu eelnevalt sai ka räägitud , noh , need maksuoptimaalsuse küsimused on seal administratiivsed teemad , et meie hinnangul ikkagi , kui see summa , mis perspektiiv on üle 2000 euro talle koguda , siis tegelikult varaldusettevõte muutub sealt juba kasumlikumaks , puhtalt ka nii-öelda finantsmatemaatiliselt tänu sellele maksusoodustustele ja erinevatele võimalustele , mis seal on siis . kas see on see lihtne nagu välja tuua , et mis see 2000 eurost need maksusoodustuse variandid siis on ? noh , põhimõtteliselt võib küsida niimoodi , et ettevõtte asutamine maksab 190 eurot , et kui sul perspektiiv on teenida noh , nii-öelda suuremat tulu , mida sul on võimalik , mille maksustamist on sul võimalik edasi lükata , noh siis tasub tegelikult juba ettevõtte teha . noh , teine nüanss on ka see , et kui sealt ettevõttest läbi laenu , mida ta siis annab sellele ettevõttele , on võimalik ka seda raha välja võtta ja kuni 6000 euro ulatus aastas on see maksuvaba , siis noh , igaüks saab ise arvutada , mis see intress seal on ja kust summast alates nagu muutub see ka finantsiliselt mõistlikuks . et see on see üks nüanss  aga võib-olla noh , ütleme olulisem , millest ka Marko rääkis , et kuhu siis investeerida , et meie hetkel oleme varaklassidena võtnud siis aktsiad , laenud , et kuna portfell on lihtsalt nii väike , siis kinnisvarasse ei ole investeerinud , ei ole ka läbi kinnisvarafondide teadlikult aktsiad ja laenud . ja kuna horisont on pikem , siis me pigem oleme läinud seda teed , et võtnud kõrgemat riski ja pannud selle ka nii-öelda vähem likviidsematesse võib-olla varadesse , näiteks laenudesse , mis on pikemaajalised , küll aga selle eest nõudnud siis nagu täiendavat intressi või preemiat . ja noh , muidugi võiks seda indeksfondide strateegiat ka minna , tõenäoliselt oleks mugavam , lihtsam . küsimus on , et kui ta tagantjärgi , kui tal tõesti kunagi tekib selle vastu huvi , et siis võib-olla huvitavam on vaadata , et mis tüüpi aktsiad on sinna kogunenud , mis on see taust , miks need on ostetud , kuidas on see portfell ajas kasvanud või läbi näiteks ühisrahastuse Mintose ka tegelikult mingisugune ajalugu on tekkinud tema ettevõttele , et siis ta saab seda vaadata , lahti mõtestada enda jaoks ja võib-olla tekib mingisugune suurem kirg selle vastu ka siis  aga laenud on siis läbi Mintose portaali või ? kuna summad on niivõrd väikesed hetkel , et noh , tõesti portfell on seal 8300-8400 eurot , et see on tehtud ikkagi hetkel läbi Mintose , läbi ühisrahastuse , seetõttu , et siis on võimalik nii-öelda ka neid 10-euroseid laene välja anda või väiksemates summades , et mine tea , eks tulevikus paistab , mis elu toob ja võib-olla hakkab ka mingeid otselaene tegema , aga hetkel ikkagi selgelt see on administratiivselt kõige lihtsam ja mõistlikum .
kas te praegu seda 6000 eurot maksuvabalt siis väljavõtmist , kas te kasutate seda juba või mitte ? no sellisel juhul peaks intress olema päris kõrge sellel laenul , mis ta sinna sisse paneb ja ütleme , et kas või mingit osa sellest , kas te juba mõtle- või ei ole vaja kasutada veel ? Hetkel , ei ma selles mõttes ütlen ausalt välja , et me arutasime seda teemat väga detailselt peale seda , kui suvel investeerimisfestivalil see teema tõstatati . Suhtlesin sellel teemal ka oma sõpradega , kes üks töötab Maksuametis ja teine tegeleb , üle 10 aasta tegeleb maksundusega . Nemad olid natukene võib-olla seal kahetisel seisukohal selle teema osas ja seetõttu me otsustasime , et sellel aastal me ei tee seda . Et me vaatame ära , kui lähiringkonna , sõprusringkonnast investorid teevad ära , esitavad need tuludeklaratsioonid ära , Maksuamet sisuliselt , kui ta need aktsepteerib , siis ta annab nagu kinnituse , et see on okei okay. ja kui see toimib , siis järgmisest aastast . aga mis selle eelis praeguses faasis on , et siis intressi saab välja maksta ja siis omanikulaenuna uuesti no, sisse ? jah , et sa võid selle laenuna sisse panna või teine asi on see , et ega sa lapsele niikuinii teed kulutusi , ostad mähkmeid , ostad süüa , käib ta huviringides , käib ta ujumas , siis sa saad tema kontolt neid kulusid teha , mida sa niikuinii teeksid ja seeläbi tegelikult võib-olla õpetada ka rahatarkuse kontekstis seda , et ma ei maksa sulle taskuraha , aga vaata , sul on laen ettevõttes , mis teenib sulle intressitulu , et arutame parem läbi , et mis see laenu intress on , mis see summa on , kui tihedalt laenu makstakse , mis on see juriidiline leping , et tule arutame läbi siis seda ja seal on väga okei okay, , kui ta nõuab suuremat intressi , mina siis põhjendan võib-olla vastupidi , et miks see intress ei tohiks nii kõrge olla , et tekib sihuke diskussioon . ja võib-olla see ka , et sa saad , et sa võib-olla peadki nagu valima nende huviringide hulgast , et ei saa nagu 10 huviringi , sest et näe , vaata , su intressid ei kata ära seda . jah , täpselt , et kui sa paned , kui sa teenid rohkem raha , paned rohkem laenu sisse , teenid kõrgemat intressi , palun mine käi rohkemates huviringides , et kuidagi läbi selle prisma nagu läheneda . ma kujutan juba ette seda , ütleme , 6-aastane Karl Lukas läheb isa juurde ja ütleb , et ma arvan , et see laen , mis on see ettevõttele antud , et see on liiga madala intressiga antud , et siin on kindlasti vaja see üle vaadata ja refinantseerida . mul on kohe küsimus , et kas siis laps võib anda ka mitte enda varahaldusfirmale , vaid ka minu varahaldusfirmale laenu , on ju ? ja et kui me lepime niisuguse mõistliku intressi , siis saame nagu perena makse optimeerida päris mõistlikult . Kolm last , siis seda enam . see on ikka väga korralik , väga korralik rahapuu . täna siia saatesse kohe . okei , aga mingeid nüansse veel , mis teil on tehtud , et praegu ma saan aru , et te olete selle ettevõtte loonud ja seal juhatuses olete sina ja sinu siis abikaasa . Hetkel laps juhatuse liige olla ei saa , et kuni 18. eluaastani , küll aga ta saaks olla selle omanik . aga me teadlikult , ütleme siis niimoodi , samm-sammult neid osandusi hakkame talle kinkima alles siis , kui on näha , et ta tõesti , ütleme , mõtetes on ka kohal ja saab aru , mis seal toimub . et aga jällegi , et ma võib-olla oluline üle rõhutada on see , et see kindlasti ei ole mingisugune nii-öelda ainuõige tee , et neid viise on väga palju ja iga perekond tegelikult valibki selle viisi , mis tal on kõige parem . meie oleme ka selles mõttes väga avatud sellele , et kui on näha , et see ei toimi , siis me kohandume ja mõtleme välja uue süsteemi . et tegelikult on see eksperiment ja me ei tea , kuidas see eksperiment lõpeb või mis selle protsessi käigus saab . ma arvan , et see kõik selles mõttes on ka eksperiment , et kui lastele portfell ehitada , siis noh , väga palju näiteid ei ole vanematel inimestel just , et kuidas need läinud on . eriti Eestis , eks ju . jah , aga nüüd leikoodi küsimus oli ka , et ma tõstatan selle ka , et kas sellel on ka mingi tasuvuspiir , et aktsiaportfell peab olema nii suur , et see siis kataks vähemalt oma leikoodi tasu ära , et . no sa saad selles mõttes arvutada jah , et kuna Karl Lukasel seal ka Xiaolai pankas aktsiaid oli , et noh , me iseenesest mõtestasime lahti seal niimoodi , et need dividendid , mis seal tulevad , et need võiks siis selle iga aastase haldustasu nagu ära katta , kuigi noh , finantsiliselt siin on küsimus , et tegelikult kui seda nagu eraldiseisvalt mikrotasemel vaadata , siis see ei ole kõige mõistlikum ja ma olen nõus Jaaguga , et administratiivselt tõesti nagu iga aasta seda ka uuendada ei ole võib-olla kõige mõistlikum , aga noh , see on , ütleme niimoodi , et me otsustasime abikaasaga , et see administratiivne kulu pluss majandusaasta aruande koostamine üks kord aastas , see on see panus , mida me siis teeme selleks , et seda viisi rakendada ellu . No see on selline pika perspektiivi asi , et kui sa noh , et ette või investeerimises muidu on ka ju valik , et kas sa teed eraisikuna või ettevõttena ja alguses ei ole mõtet sul ettevõtet luua võib-olla , aga kui sa tead , et sa tahad 10 aastat investeerida , siis on tegelikult noh , sa pead mingi hetk selle sammu võtma , võtadki mingid kulud ka kaasa , aga pikas perspektiivis see nagu toodab rohkem . kas sa , Kristjan , teeks igale lapsele eraldi ettevõtte , oled mõelnud ?
praegu me oleme jah kokku leppinud , et kui peaks tulema perelisa , siis me teeme igale lapsele eraldi , aga see mõte tegelikult , mis sa välja käisid , et vaadata , kuidas inimloomus käitub ühisettevõttes , see tegelikult oleks väga huvitav . Kuigi noh , Karl-Lukase iseloomu arvestades ütleme jäära tähtkujus , siis ma arvan , et teistel lastel oleks päris raske . no vot , siin tuleb tähtkujusid arvestama hakata , onju . meil on hea siis... , meil on kolm skorpionit , nii et . siis , kui peret planeerida , siis tuleb vaadata , mis omavahel kokku lähevad . aga Jaak , kuidas siis , mis , mida te kasutate siis enda poja portfelli jaoks , mis kasukontod , muud kontod ? sarnane nagu sinul , et kui tuli see uudis , et haldustasusid ei ole , et siis ma mõtlesin , et see on selline hea viis pikaajaliselt indeksisse panna raha ja siis alguses tegimegi 50 ja 50 oli USA ja Euroopa indeksaktsiad ja ma võib-olla , kes seda teevad , soovitaks hästi selle indeksi nagu lahti seletada või lüüa , et mulle endale tuli üllatuseks , et see Euroopa Stoxx 600 , et seal on väga palju ägedaid firmasid sees , et Ferrari näiteks on meie holdingus siis ja BMW-st ja kõigest muust rääkimata . et siis on kohe mõnusam seda omada , mitte et ta ei ole SRX8 , vaid et ta on mingid asjad on seal taga . ja siis ma lugesin seda Dividend Investori , Märten Kressi pikemat blogiposti sellest kasvukonto analüüsist ja siis seal tema tõi välja , et tegelikult see globaalne indeksfond on seal vist natuke paremini isegi toimetanud , et siis ma mõned kuud tagasi muutsin niimoodi , et enamus raha läheb sellesse globaalsesse indeksfondi ja siis ülejäänud ikkagi sinna Euroopasse ja USA-sse . et on seal kolm fondi , aga ma ka rohkem sinna juurde ei plaani neid noppida . et ma olen sellega nõus , nagu sa ütlesid , et inimesed kipuvad sinna hakkama mingit strateegiat ehitama , et osta endale veefirmade indeksfonde ja kõiki muid asju kokku , et see nagu tavaliselt ei lõpe hästi . ja päris alguses siis oli see mõte , et lihtsalt enda Interactive Brokersi kontole ostsime nagu selliseid noh , laste aktsiaid , Mattel ja mis on -50% kukkunud ja Hasbro ja Disney ja siis Hugo oli siis veel beebi , et siis Hugole ostsime Kimberly Clarki aktsiaid , kes siis neid Hugise mähkmeid teeb , mis talle sobisid hästi . ja DJ Maxi aktsiaid , mis siis müüb neid lasteriided ja kartersid ja midagi säärast . aga pean tunnistama , et minul oli sellest nagu rohkem rõõmu kui lastel , et nagu noh , me küll vaatasime , ma üritasin nagu näidata neid aastaaruandeid ja asju , aga ma tunnetan seda , et see mõnes mõttes on neilt nagu rõõmu äravõtmine , kui ma nagu liiga seda peale surun , et siis pigem teeks nagu tasa ja targu . aga ja samas võib-olla just nagu lihtsam seletada , et mis asi see aktsia siis ikkagi on , et see , ma ei tea , barbinukk või mingi mänguauto , et noh , et osa nagu sellest ettevõttest , kes neid mänguautosid teeb , et sina oled nagu selle omanik , on ju . või näiteks see hea näide , see Lamuu , et noh , lähme ostame seda minu ettevõtte jäätist , et yeah. et see nagu natuke ju tegelikult aitab küll , et . tundus , et ta sai nagu aru sellest küll , aga ei olnud jah , sellist , ühesõnaga meil ei olnud niisugust , et Jaako jookseks minu juurde , et nii , mul on nüüd vaba raha , tahaks osta Disney aktsiat juurde , et kuidagi sellist asja ei olnud . aga noh , ma arvan , see on okei , et kellele läheb rohkem teema korda , kellele vähem . ja siis tal on jah need rahapurgid , et ma jällegi ei tea , kuidas need sendid sinna täpselt tekivad , aga kuidagi on nad sinna tekkinud , et kas, sinna siis kogu... . aga see on äge , et Jaak nagu avastas alles hiljuti , et pojal on nagu 8 purki , et poeg oli ise nagu teinud , vaata . talle meeldib peita asju , tal on mingi oma peidikud ja et selles mõttes ma mäletan , mul endal oli väiksena ja ka mu abikaasal oli selline magusasahtel , et me peitsime kõik oma kommid ja šokolaadid kuhugi karpidesse ära , et keegi ei teadnud , aga siuksed varud olid . ja siis mina arvasin , et see on ainult minul , aga tuli välja , et mu abikaasal oli ka väiksena ja mõlemal tulid Vaaro sipelgad sinna sisse lõpuks , nii et sama kogemus . aga jah , et tal on mingid , on kingituseks toodud mingid hoiupõrsad ja mingeid asju ja sinna on siis neid mündikesi kogunenud . aga võib-olla mul kõige parem meel ongi see , et nii nagu mina kunagi oma emale laenu andsin , et nüüd Jaako on ka 40 eurot emale välja laenanud , et siis laenuäri õitseb meil . aga see on ka selline sümboolne on ju , et siis , et noh , et kuidas see laenu andmine siis käib , et Jaako tuleb , pakub või ema läheb , küsib või ? see käib nii , et on vaja maksta 10 eurot mingit raha ja kellelgi sularaha ei ole ja Jaak on ainuke , kellel on kodus sularaha ja siis . noh , ikka vajaduspõhine . minnakse tema juurde kerjama seda . aga kas tal nendel rahapurkidel on nagu igal purgil on mingi oma eesmärk ka , et ?
Ja suhteliselt keeruline oli see, et oli kulutamise purk, siis oli investeerimise purk, siis oli mingi suure asja kogumise purk, siis oli mingi heategevuse purk. Siis oli selline purk, mida me kasutame ainult siis, kui midagi väga vaja on. See oli siis nagu selline vihma, see oli selline põrsas, mida ei saa kätte enne kui katki pead lööma. Et teisel põrsal oli punn all, ta oli siis nagu mingi suure asja kogumiseks. Ja siis oli üks karp, kus olid mingid lepingud ja tähtsad paperid, et seal oli näiteks tema ATV, see garantii paper. Ja siis kui mina talt kunagi laenu võtsin, me tegime võlakirja moodi asja, et sellised asjad. Et selles mõttes on nagu tore näha, et mingi teema talle nagu pakuvi, et temale pigem mulle tundub see investeerimine ole nagu nii teema, kui just see kogumine või mingi asja nagu lugemine, sorteerimine, peitmine, et kuidas keegi. Aga siit Kristjanile ilmselt küsimus siis, et kuidas tuleb valik, kas riskantsemad investeeringuid valida või näiteks vähem riskantsemaid, et kuidas sa sellised otsused teed, kas sa lähtud sellest, mis sa ise praegu parasegu teed, mis siis peegeldad seda pojaportfellile või on, mõtled sa teistmoodi veel poja puhul, et tema on veel noorem ja võib veel rohkem riski võtta? Jah, et selle need otsused ühiselt siis abikaasaga, et ka abikaasa peab kinnitse andma. Aga pigem oleme lähtunud sellest mõttest, et nii-öelda suurem risk pikas perspektiivis peaks ka suuremat tulu tooma ja kuna aega meil on ja pojal veel rohkem, siis me oleme pigem võtnud hetkel riskantsemaid aksjad. Et me ei ole läinud nii-öelda sellest klassikalist indeksfondide hajutatud strateegiat, vaid pigem valinud kui näiteks mingisugused üksik aksjaid või võtnud sinna laene läbi ühisrahastuse, et noh, näiteks Xiaolai pankas on tal portfellis, et on selgelt riskantsem kui mingit indeksfondide strateegiat võtta. Et me eelmises saates siin rääkisime mõjuinvesteeringutest ja tõenäoliselt, noh, et meie lapsed elavad selles maailmas, mida meie ise täna heitame siin ka, et kas teil on mingid mõtted sellised eetilise investeerimise osas või moraalse investeerimise osas versus tootluse tegemise osas või et kas laps peaks millessegi muusse investeerima näiteks tema tulevik arvestades? Meil on Eestis selline liikumine nagu EstWatch, mis proovib siis mõjutada pensionifonde, et nad investeeriksid nii, et siis see oleks nagu jätkusuutlik, et mitte nagu palmiõli kasutavatesse firmadesse või naftasse või kuidagi nii, et see on nagu minu ainuke kokkupuude praegu, aga ma arvan, et see tulevikus on nagu järjest enam teema, et see kogu see kliimaaktiivsus, mis on siin nagu pead tõstmas, et praegu vist nagu veel ei ole, aga et me siin peamiselt kapitalistid istuvad avad, aga et see on raske vastata, aga jah, et mina elan otsapidi kalamajas, siis see, kui sa elad seal keskkonnas, siis see kasvab sinu ümber kogu see asi, et kõike peab sorteerima ja poest ei tohi enam pakendiga asja osta, et siis see kuidagi kasvab siia podcasti aina rohkem sisse. Mulle tundub küll, et noorte jaoks on see oluline, et mind paneb alati imestama, kui Jakko tuleb mingi sellise jutuga, aga juhu siis on nii hea elu, et saab lubada sellist rohelist mõtteviisi. Aga siis natuke rahatarkusest ka, et tükka aega siin rääkinud, siis peame viimased teemad võtma. Et kuna me väga palju panustame kõik sellesse, et siis finantskirjaoskus nagu jõuaks iga Eesti pereni, iga Eesti lapseni, siis natuke räägiks sellest, et kuidas nagu õpetada lapsi, aga võibolla selles võtmes, et kuidas need lapsed õpetaksid edasi oma vanemaid, kelleni meie pole veel jõudnud. Et kuidas kõigepealt teie lapsed niimoodi seda raha tarkust omandavad, et siin natuke käis läbi, et siin Jaak oli sundinud oma lapsi rahatarkuse raamatuid lugema, aga kas on veel mingeid mänge või mingeid muid tegevusi? Noh, 3-aastasele vist on natuke keeruline veel raamatud kätte anda, et kui ta veel tähtigi päris hästi ei tunne, aga noh, ütleme, et väikest viised rahatarkuse teemat, noh, see on küll väga kaudselt, aga läbi siis numbrit õpetamise, matemaatika, poe mängimise, ka poes tema poolt sentide maksmisega, noh, väikest viisime seda edasi annam, et aga pigem ongi just see teema tõenäoliselt meil saab aktuaalsemaks lähiaastatel ja sealt edasi kuni väga pika perspektiiviga,
et selleks on meil paar ideed, mõtted välja mõeldud küll, et mida me siis abikaasaga teeksime, aga noh, mina isiklikult usun, et kõige suurem mõju on ikkagi sellel, kuidas vanemad ees käituvad ja millist elustiili nad nii-öelda viljelevad või kuidas nad elavad. Et kui me ise ka nii-öelda, noh, ka siis rohelise mõtteviisiga, aga võib-olla säästliku, mõistliku tarbimise mõtteviisiga kasvatame last üles, et äkki midagi hakkab külge. No, meie mängudest oleme Monopoli mänginud ja ma arvan, et see on nagu täitsa selline tore mäng, kus saad õppida arvutamist ja matemaatikat ja seda, et kui neli rongi oma kätte saad, siis on suhteliselt hästi. Et sellist asja, aga ma võib-olla ise julgustaks just läbi ettevõtluse seda raha asja õpetama, et ja ma peaks seda pudelikorjamist ka nagu ettevõtluse algeks, et ma mäletan, minul see toimis väga hästi, et minu ülesanne oli poes käia ja siis ma õppisin seal niimoodi alati arvutama, et arve oleks, meil oli selline põhimõte, et mina sain siis sendid endale, et siis arve oleks alati kas mingi 19.01 või 19.02 või midagi säärast, et võimalikult palju sente tuleks ja ma olen alati pettunud, kui kassapidaja ütles, et las see 2 senti jääb. Jäi saamata mindid. Ja siis sealt järgne samm oli see, et ma mõtlesin, et kui ma ise hulgilaostada kaupa toon, et siis ma võin emale müüa nagu selle jaemüüginnaga ja sealt vahelt võtta. Et katsuda siis kuidagi niimoodi julgustada lapsi ettevõtluses, et see ei ole ju nagu noh, põhimõtteliselt igaüks võib oma lastel lasta poes sendid endale võtta või siis öelda, et mine osta turult ja müü mulle kallimalt või midagi säärast. Või siis samamoodi ja suvel neid limonaadi leitikesi panna. Et ma arvaks, et seda ettevõtluskeeni on vast isegi olulisem treenida kui seda ülejäänud rahatarkust. Eks mulle endale meeldis see Monopoli mängimine väiksele mäleta, et onu juures oli see alati, et onu juures mängisime Monopoli ja siis ma ise olin selline 6-aastane ja panin, et vähe ei ole seal hullult emotsionaalne ka, et nagu ikka, et kui keegi midagi ära ostis sinu eest, siis oli võibolla jälle tuli majas, aga samad mõtted, et võimalik palju tuli ära osta ja võimalik kallid need maju ka Illinois ja Pacific Avenue, et see lauamängude mängimine tundub, et mul oli ka väiksena sees, aga millegi pärast ikkagi nagu mängisime need lauamänge, noh investeerimisest väga palju juttu on, seal oli lihtsalt selline rahaveitse mänguasi ja võibolla sellest oli see kogumise idee, aga ma ise ikkagi investeerima hakkasin peale 20. eluaastat või 20. seal 20. Et väga vara ise ei alustanud. Et siis peab, ma ei teagi, peab veel rohkem mängima või neid ettevõtluse asju ka rohkem tegema. Ma arvan, et eks need jõuavad aina enam nagu kooli programmidesse ka, et meil on juba tegelikult kohustus õpetada oma lastele ettevõtlikus pädevust. Et noh, eks ta niimoodi vaikselt tuleb, et mida mina olen teinud, et ma olen lugenud ette seda Tommi raamatut lastele. Et mingi vahe see oli nagu jube populaarne, seni kuni lasteaias võeti ette sipsik. Ja nüüd on meil iga õhtu emme lõe seda, kuidas sipsik võitleb eri lastega ja kuidas sipsik läheb sinna katuse peale ja kuu peale. Ja kui see sipsiku film tuleb ka, et ma olen juba täiesti valmis, et sipsik lihtsalt tuli ja võttis lava endale. Ja meil koolis oli siis Tartus kommertsgymnaasiumis, nüüd on ta Hansa kool ja siis seal on junior achievement ja see õppekava oli sees, et minu mõelest alates 6. klassist hakkas selline majanduse tund, kus siis iga nädal oli üks kord alguses, siis käisime junior achievement seda õppeprogrammi läbi ja siis muidugi gümnaasiumist tuli see õpilasfirmade programm, mida siis õpetajad soovitsid ka, et mine kindlasti, et tee see läbi ja selle ma tegin ka läbi ja sealt nagu see tekis ka nagu päris palju mõtteid juurde ja eks ma olen terve lapsepõlve ka igast jäätseid müünd ja vanamal turuhoones aitanud tomateid müüa ja kõbland ja kõike muid asju teinud ka, aga selline koolis, ma ei tea, kui palju koolides on sellist, on see junior achievementi programm sees või mingi majandusõppe? On ikka, aga see on ka nii, et see sõltub ju kooli juhtkonnast, et kas me võtame selle programmi ja kas me võimaldame selle jaoks mingit eraldi nagu aega,
et mida mina nagu rahatarkuse koordinaatorina väga näen ja väga soovin, oleks see, et meil oleks nagu esimeses klassis saadik igas aines see rahatarkus nagu käiks niimoodi läbi, et see ei peagi olema eraldi aine, aga ta võib olla, et eesti keeles on mingi tekst, kus on sees, ma ei tea, laen ja intress ja pank, et siis kõik nagu noh, saavad aru, et mis asi see pank selline on, et kas või selline mõiste põhine juba. Aga selline tore mäng, mis mulle veel meelde tuli, et kui sa siin rääkisid oma kooliajast, siis mulle abikaasa, nendel oli siis nagu maal vanema juures oli selline suur kartulipõld ja oli alati kokkulepe, et kui ta korjab need kartulimardikad ära, siis iga selle mardika eest saab mingi sendi, et noh, siis ta proovis alati endale jäätist välja teenida, et meil oli ka see mõte, et nüüd sellel suvel ilmselt on viie aastast on juba hea panna sinna mardikaid korjama, et siis saab endale ka natukene niimoodi raha teenida. Aga kui rääkida rahatarkuse tundidest, siis ma usun, et kõik meist on käinud koolis rahatarkuse tundi andmas, et kuidas teil mulje on praegu need Eesti noored ja võib-olla isegi need lapsed, et mis see tase on, et kas see nagu teema huvitab neid, kui palju nad ise teavad, kus nad neid teadmisi saanud on, kuidas teie kogemus on? Ja mul võib-olla siis detailsem kogemus või parem kogemus ongi Rokalmaare kooliga, kus me eraisiku rahandusainet anname koos Tõnd Alpsepaga. Ja see kord esimest aastat siis oli ka see investeerimise pool seal sees ja minule väga üllatuslikult paljud juba investeerivad ja hakkasid ka selle kursus raames siis investeerima. Et näiteks Merko ja Nordeconi aktsiate võrdlus suhtarvude baasil ja selle tulemusena siis mingi järelduse tegemine, et kumb on atraktiivsem neile investorina, osutus väga lihtsaks kodutööks neile, et ma ise võib-olla isegi natukene skeptilisem olin selles suhtes, et minule küll isiklikult need nii-öelda gümnasistid seal Rokalmaares avaldasid väga muljet, et väga nutikad, väga taiplikud, küsivad väga õiged küsimusi, väga elulisi küsimusi, muulgas ka suhete, varade, lahususe ja kogu sellel teemal ja maksunduse teemal. Et mina olin pigem positiivselt üllatunud, et ei osanud oodata, et nad nii teadlikud on. Miks nad nii teadlikud on, ma ei tea, see, kas kodust või kust see neil kaasa tuli, aga nad üllatsid mind. Mina olen paar viimast aastat ka olnud seotud selle õpilasfirmade Laada ja nende õpilasfirmade mentordamisega. Ja ka väga-väga positiivsed kogemused, et minu see õpilasfirma ongi ideaalne vahend, kus õppida seda rahatarkust, et tegelikult ei ole seal ainult see raha asi isenesest, aga nad õpivad müükil, nad õpivad suhtlema, tiimis töötama, mingit ideed formuleerima, mingit toodet välja töötama, et mulle see programm on väga-väga meeldinud. Ja need õpilased 10 ja 11 klass, noh, tõesti käisime nendega pärast õhtud söömas, et ma mõtlesin enda peale 10. Klassis, et nagu öö ja päev, et väga enesekindad ja tublid noored. Ja võib-olla, kui ma olen käinud koolides rääkimas, et siis mis mind ennast natuke kripeldama jäänud, ongi võib-olla see, et seda investeerimist peaaegu nagu liiga isegi peetakse tähtsaks või nagu rõhutatakse, et mul on jäänud sageli selline tunne, et noored küsivad, et noh, mul on nüüd 100 eurot, et kuidas ma seda investeerin, nii et ma ruttu rikkaks saan või kuidagi, et fookus on nagu sellel, et see investeerimine on see võluvits, kuidas siis mitte millestki midagi teha. Et siis see õpilasfirma on minu mõelest vist hea näide, et ikkagi selles vanuses peamine fookus peaks olema, kuidas mingit uut väärtust luua ja kuidas kapitali teenida ja siis kas see eriala endale õppida või õppida ettevõtjaks. Ja et seda investeerimis siis saab nagu noh, jooksvalt juurde õppida ja on võib-olla mõned üksikud, kes tõesti lähevadki seda teed, et nendest saavadki sellised nii-öelda investorid, kelle põhitöö on rahade paigutamine, aga et enamik inimeste jaoks see investeerimine ei saa olema põhitöö, vaid pigem siis selline asi, mida õpid siis juurde oma põhitööle. Ja tegelikult selle programmil on mini firmade programm ka, mis on siis enne gümnaasiumit. See on vist 6-7 klass. 6-7-8-9 vist isegi. See on isegi minifirmad ja mini firmad, et sõltub nagu klassist, et 4. Klass saab ka juba mingi ettevõtte nagu loodud, et Jako varsti saab juba tegema hakata. Aga lõpetuseks siis selline tuleviku küsimus, et kui suur siis kellegi lapse portfell on 18. eluaastaks? Mis see prognoos on? Kas on mingit finantseesemegi tabelid tehtud või? Noh, Excelis saab seda välja arutada, et paned seal, võtad mingi ajaloolise turgude tootluse ja vaatad, kuhu suunas liigub, et number on iseenesest väga viisakas ja väga okei, isegi kui seda nii-öelda inflatsiooniga korrigeerida,
aga meie jaoks võib-olla abikaasaga pigem see fookus on ikkagi sellel hariduslikul aspektil, et läbi kogu selle protsessi anda talle neid teadmisi, kogemusi ettevõtlusest, maksundusest, raamatupidamisest, et kui me selle eesmärgi täidame, siis ma ütlen, meie jaoks see, mis number seal on, et võib-olla isegi kahju õpetaks rohkem, et mine tea. Nii et pigem me oleme teadlikult suunanud kogu selle nii-öelda suure osa fookusest just sellele hariduslikule eesmärgile, et see, kui sealt finantspoolt ka tuleb, et see on super, aga me sellele numbrile ei keskenduks. Ja ma olen nõus, et ma ei ole isegi välja arvutanud ka ja see ei olegi nagu nii tähtis, ma arvan, et see harjumused on tähtsad, et mida sa igapäeva teed ja mõtled ja kuna raha on meie elust nii suur osa, siis tuleb natuke osata sellest ka aru saada, et kellegil on number, ette pandud ei ole. Ei ole numbrit ees, aga ma olen ka mõelnud, et võib-olla mingit sellist, et noh, kui ta tahab välismaale minna õppima, et siis seda nagu võimaldada oma portfellist, et see ei ole nagu probleem või siis see korteri mõte, et noh, eks näis, et kindlasti siit samast saatest võib-olla jääb selline paar head mõtet, et mida jõulude ajal niimoodi abikaasaga jälle üles võtta, et kuule, räägime nüüd lastest. Ja, aga siit kohalt me oleme pikalt siin rääkinud ka, et tõmbame otsa kokku. Kas kellegil on mingi asi kripeldame, mis nüüd siit läbi käis meil, aga ei saanud ära rääkida? Kõik sai ära räägitud. Aga ma tänan väga, Jaak, aitäh, et tulid. Aitäh kutsumast. Kristjan, aitäh, et tulid. Aitäh. Liisi, aitäh, et sa aitsid seda saadet minuga teha. Ja, aitäh sulle. Nii et kõigile siis, kelle küsimusi on, võite kirjutada. Ma arvan, et kirjutage siis nende... Ai, Jaagul tõstisid näpida siis. Mul tuli üks mõte, et ma soovitan kõigil vähemalt 3 last saada. Et see on nagu riigile hea ja see on sinu rahakotile ka hea. Et siis on palju lihtsam investeerida. Riik hakkab sulle maksma seda 3 lapse toetust. Ja, et siit... Eesti laste rikkaks. Plus veel igast ema palgad ja muud. Plus maksuvabad saad iga aasta 18 000 välja võtta. Ja. Laste jaoks. 3 korda 6 000 siis. Vot siit tuli... See on ikka korralik raamasin juba. Siit saate lõppu tuli sellised mõtted, et me peame hakkama siin ise edasi arutama, et mis see kõige ekonoomsem on. Nii et igastas suured tänud ja küsimused pange nende saadete alla ja ma siis proovin niimoodi talitada, et kui mingi küsimus tuleb, suunan kellegile, siis palun teil vastata nendele. Ja aga suur tänu ja tšau. Nägemist.